Habell y Ceffylau, dyn ni... Sorry, go on again. Y Pencampwriaeth Cymreig sydd yn Habell y Ceffylau ar hyn o bryd, ac Owen Griffiths o Brydfa Ilar sydd yn cadw cwmni i fi fan hyn, a dyn ni'n dilyn y Pencampwriaeth yma yn gyda dipyn o diddordeb, Owen. Ie, ni newydd gweld yr adran A. Eiddo Tracy Jones na'n fforchog Blue Tafita. Hi oedd cil bencampwr ar adran A ddoe. Diw'r pencampwr, sef Sarum Royal Knight, ddim yn gynsadlu oherwydd y beirniad Mr Stuart Franklin nath i fagu. Felly, nid oes hawl gan Royal Knight ddod ger i bron, ond ni'n gweld na'n fforchog Blue Tafita yn cynrychioli'r adran A. I ni nawr yn gweld yr adran B, yr ebolus Palomino, eiddo Joe Parry, ebolus flwydd yw hon, Earth Vienna. Felly hi oedd pencampwr yr adran B yma ddoe. Yr merch histi Rhosyn Adonis ac allan o'r gaseg Earth Titania, sydd wedi ennill fan hyn yn y sioe hyn o'n gorffennol yn ogystal ag Adonis. So mae dipyn o llwyddiant yn y linach yma. Joe Parry, wrth gwrs, yn diddori'n fawr iawn y Ceffylau. Wrth gwrs, y brydfa gaeth ei sylfaenu gyda'i fam a'i nain. Ac wedi bod yn dylanwadol dros ben ar hyd y blynyddau. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Brydfa Earth yn amlwg iawn ym myd yr adran B. A Joe Parry'r mab wedyn yn arddangos. Beirniad Mr Stuart Franklin yn taflu golwg ar pencampwr yr adran ec. Felly, dyma'r un sy'n cynrychioli'r adran B, sef y poni o Deip Cobb, Julian Williams o Aberhonddu o'r perchennog, Glynwyn Gucci. A'r mab i Clydale Ding Dong. Ac Julian, wir ni'n trafod efo fo'n gynharach ac yn sôn mae wedi prynu'r swclyn yma fel march i'r dyfodol. Felly, Brydfa Glynwyn wedi cael llwyddiant mawr eleni, wedi mynd ar brif bencampwriaeth yn y sioe frenhinol, ac nawr yn mynd ar bencampwriaeth yr adran ec, ond ysgwn i a bydd yn mynd am mwy o bencampwriaethau fel mae'r dydd yn mynd yn ei flaen. Wel, Glynwyn Gucci, pencampwr yr adran ec. Pencampwr yr adran D, sydd cael sylw Stuart Franklin. Ie, parciau Anna Mai, eiddo Sarah Miriam Williams, a Gethin Williams yn arddangos ar ei rhan hi. Felly hon oedd enillydd yr ebolus flwydd yn adran y cobiau Cymreig, a hi oedd yn bencampwr y cobiau hefyd. Felly'r ebolus flwydd yn cerdded wrth y beirniad Mr Stuart Franklin ar hyn o bryd. Mr Franklin yn edrych i sicrhau bod y cerddeniad yn syth ac yn gywir. Y merch wedyn i Monohawk Masterpiece, allan o'r gaseg parciau Miri Mai. Ni nawr yn gweld yr ebolus Cobb, Heigmor Delyth, eiddo Julie Evans. Hi oedd cil bencampwr yr adran D. Heigmor Delyth, fel oeddech chi'n deud, Owen, yn merch i Trefelyan ap Playboy, ac Kyle Beck cameo.
Kerry Bennett yn dangos ar ran Julie Evans. Felly hon yw'r diwetha i gysadlu yn y Pencampwriaeth Cymreig. Heig Mordelyth, Cil Pencampwr y Cobiau Cymreig yn eiddo i Julie Evans. Wel, pob un wedi cael y cyfle ac yr un cyfle a Sioe Flanci wedi cael cipolwg ar bob un ohonyn nhw. Ac sgwn i Owen pwy fydd yn mynd ar Pencampwriaeth Cymreig yma yn y ffair iaf. We have Kate Major and Matthew Rollison on behalf of Cynthia and Lisa Tudor. We have Mr. Bernard Moyle on behalf of HSBC and Angela Crowe on behalf of HSBC, and of course we have Derek Brown on behalf of the Welsh. Of course, we move ahead and Ennill. They are indeed winning the Barker Professional Trophy Award. They also receive a certificate, rosette, and £250 for the Supreme Champion. The Reserve Supreme Champion, of course, also gained £150. And this trophy is kindly be donated in memory of Mr. and Mrs. Paul and Barbara Williams and Mr. Jeff John van Hessenberg. If you come back here now, we are with Joe Parry at AR Vienna, and Pencampwriaeth Ceffylau Cymreig, and finally our Julie Evans. Many congratulations to Joe Parry and his homebred filly AR Vienna on taking the Welsh Supreme Championship here at the Royal Welsh Fair 2011. We will of course be following this with the overall championship. We'll welcome back. Joe, llongyfarchiadau mawr. Pencampwr y Brydau Cymreig yma yn y ffair eia. Yes, dwi'n gwybod beth i ddeud, i fod yn hollol onest. Na, di dod nôl lawd yn ni heddiw. Wel, o'n i'n mynd i ofyn, eithaf chi adre neithiwr? Wel, eisiau ffidio gwartheg yn doi. So, na, da ni adre neithiwr, wedyn dod nôl lawr samser cyn i heddiw. O, wel, llongyfarchiadau mawr. Wel, werth y trip yn doi. Oed, chwarae teg, da iawn. Diolch yn fawr iawn, diolch yn fawr iawn. We just had our Welsh Championship with the champion reserves for the ABCD, and we'll be moving forward after this to the Supreme Championship of the Welsh Fair 2022. So the Cymreig line between Pencampwriaeth and Sioe. Pencampwr y Brydau Cymreig yma yn y ffair eiaf. AR Vienna, y bolis blwydd adran ba. Llongyfarchiadau mawr i'r berchenog Joe Parry, a heb anghofio Jessie a Catherine. AR Vienna, followed by the reserve one, the Section A, Nanforth Blue Africa.